Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 4, versikulo 14 kan 15. Di ka magna iti dalan dagiti managdakdakas. Di mo tuladan ti aramid dagiti nakillo. Di ka agaramid iti dakas. Laksidam kat ingka iti papanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Ay, anyamat tenday ta ang video kyan. Saan nagpakaturog? Dayta ti umuna a video kyan dito'y barangay. Sapay dito'y asidag ti balay. Ado dagiti nabartak di tarwar. Uy nga rod, apay ngamin a pinalubusan da dayta. Perwisyo mat kada tayo. Ala, pilitom ti maturog, taada klaseng inton bigat. Da kayo ngay nanan. Apay abimahon kayo. Oray anya ti aramidak, saan ako na makaturog. Ala, tay nakataglutong. Nasapapay. Ay na, inakit agidadang iti danum apagkapi. Ay, nagrigat yung test tayo. Apay, saan ka nag-review? Adami na pa nakidirabi eh. Rimor ka ay dirabi eh. Wan, dagasan ka kuma, ngam nakaturog ka siguron. Napanamaya. Napanak iji video okay. Iji ka aroba mi? Wan, nagmayat si ka. Apay anapan kay Jay. Ni, apay, dakas aya. Kat no nagado tinabartak ki Jay. Nagmayat tupay. Anya tinaramid mo Jay. Nagkantaak. Anya? Nagragsak si ka. Dayto yo, nagado titangdan ko. Ha? Ni, kwarta amat dayta. Di mo ibagbaga ka ni tatang ko ah. Tip ka no ti awag da ditoy. Anya? Umay kanto, katagkanta ka mat. Ikanda kanto mat ti kwartam. Oh, ni Tayman. Intan iji klase ta. Ay, napuyatan aksi ka. Ay, wakapuyat ti agkanta. Auntie, Cindy, apay, nagbanglumot tanday talutlutwan nyo? impaluto ni Lori. Adobo ka no amanok ti kayat na asidaan. Ay, wan gayam. Ayan nan ngay ni Lori, auntie. Ay na di mon disturbon, agrev-review. Ah, kasta ka di? Addan sa tesyo. Ala, ingkamat agrevyo. Ah, wan auntie. Sige nga rod, innakon. Nagrigat at talaga ti ag-memorize. Nang nangruna iti history. Nagsakit ti ulo. Lori, Lori, Ada mga ayap kanyak. adda ak dito ruwar. Hoy! Anya ti aramidam dita. Rumor ka, adda ibagak. Makita nak ni nanang ko. Magnakan di tatawayo. Darasam. Dito yak lang nga nuwar. Diyak kaya ti umunag dita video kyan. Umay kakit din. Agkan tatalaang mat. Diyak kaya. Umay kakit din. Ay, di na kiguyod, Cindy. Sino day takaduam, Cindy? Ah, gayam ko ma'am. Ni Lori. Di tala ang tibalayda. Di talikodan nyo. Amo na ka di mo ti agkanta. Ay, wan ma'am. Anya, hoy, tulay bagbaga ma. Umay kakit din. Madamdama, adan mangilibre iti inuman. Anya? Among Lori, ibagbaga dagiti lalaki ang napintasak ka no. Agawid tan, Cindy. Dito'y tapay. Sabado mat intong bigat. Awan klase. Cindy, Ha? Tatang? anyo ti aramidan nyo dito'y, ha? Eh, Agawid tayon. Awan ti aramidan mi amadi, uncle. Kinuyog ko lang ni Cindy anapan nag-video kay nanang. Nagko na amapan kayo ijay. Amom ka dino asino dagiti mapmapan ijay, ah. Nanang. Dagiti lalaki. Dagiti kayat na ti agbartak ken mangitable iti babae. Nimot nga min Cindy. Pinilit nak. Jak kayat amapan kanto manen ijay, ah. Naawatam, ha? Wala nang. Apay ayalap dandak. No kayat ko timapan ijay video okyan.
Mapanak laang matagkan kanta. Agrason ka pa'y laeng. Saan anasaya ti mapanijay? Ang damot babae amap mapanijay. Oy, Cindy, balagan ka. Maudin day jay nga ipapan mo ijay. Nita, tinalikodan nakit din. Hoy, Cindy! Agsubli ka! Anya timako ng pare. Petisyonan tayo day ta video yan. Dua talagang mat nga agpirma. Saan laang mat adata ti agreklamo? Kaputeng dagiti daddu mati agpirma. Kuko agayam ti politiko di taili day ta abidyok yan. Kasta ka di? Wen. Kanjay sugalan di ta sentro. Kuko kanugayam ti opisyal ti pulis. Ay, unay mat dagitan a perhuisyo dito'y komunidad tayo. Wen nga rod. Nagrigat mat no dua talaang asumupyat. Day talatan ter aramidan dagiti lalaki na asawaan ditoy. Dagbidyo ki. Ket dagiti mat misis. Makisugsugal da. Ay, anya lang ti pagbanagan ti lugar tayo no kasta. Ay, Tumanor aman nugal ken mamartek dagiti agtutubo. pampanunutak nga rod nga ipanaw ko lang ti pamilyak ditoy. Dayta ti aramidam. Wen. Jak kayat adumakkel dagiti anak ko iti dakes nga aglawlaw. Nang ro na kini Cindy. Pumanaw kayo gaya mo dito lugar tayo, Cindy. Wan, Lori, isumot ti kayat dagiti naganak ko. Awanin ti best friend ko. Agsubli kami tumatlaang siguro. Di ka mangliplipat, ha? Si kakit di Ang mga no danton boyfriend mo. Dinakton am-am mo. O bingak pay. Agadalak pay. Jak pay kaya ti maki-boyfriend. Amang ano sika ti maki-boyfriend adagos. Ha? O, kita ang manday ta? Ti kayat ko, di ado ti kwartana. Maitad na amin akayat ko. Si Kadye gayam ni Cindy, saan ka di? Wan, ma'am. Apay adyak mo tan makitkita ni Cindy. Pimanaw dan ditoy. Inla ko dan ti balay kandagada. Kasta ka di? Wan, ma'am. Apay asaan ka mo tan nga umay pumasyar ijay video kyan. Ay, busy ak ngamin, ma'am. Tapno ada kumamot kadwa dagiti babbalasang ko a serbedora. Ay, di nakpalubosan ni nanang ko, ma'am. Sayang mo ti kwarta. Di mo ka di kayat ti agsweldo. No kayat mo ti agsweldo, ibagam laang kanya, kwan? Umay ka laang agserve. Lori, Agre-review ak, nanang. umay katamangan kan. Nakaluto akon. Sa anak pa'y nga rot amabisin. Nakitak iti nagsarita kayo ije manager dita video kyan. Nalabsak edi nagawid ak, nanang. Anya timbagan na. Awan, nanang? Ay na anak ko. Ikarkarigatan mi kinitatang mo timang paadal kada kayo ngagkakapsat. Anyaman ti mapasamak. Saan ka asumsumrak ijay ngagtrabaho, Nanang. No agadal ka analaing. Ado ti mabiro kam amabalin mo apagsirkan at trabaho. Saan adita video kyan. Auntie, Ne, asino ka itayan? hala ni auntie, di na kon mabigbig. Ay, jak malagip no nakakita akan ka. Siyak ni Cindy, auntie. Jay kaaruba mi idi? Wan, jay best friend ni Lori. Ay nabalasan ko. Nagpintas kamot nga minan. Ni Lori nga'y, auntie. Ay kat adapay la ija eskwelaan Teacheran ni Lori? Wen, mangisursuro iti high school. Apay, pumanaw ka ka din. Urayo mun Kasangsangpot ko laang, auntie. Dituyak manan nga agnaed. Kasta ka di. Nasaya at nga rod Ada ka din asawa ni Lori? Boyfriend laeng. Si Kangay nakiasawa kan. Ha? Apay ngay nga agkatawa ka.
Adda ka din asawam? Ay na, talaga na miss ka, Lori. Naglukmag kamot nga minan. Kasano, day talamang manganter aramiden mi kadagiti ko teachers ko no break time. Adan boyfriend mo niya. Naku na. Ni auntie. Ay, awan. Sika siguro ati adda. 4M. Anya? Jengay 4M ako nada. Lakay, abak nang? Uy, anya ka diya talaga. Ay, awan kayam. Anyat orasan. Ag-duty akon. Ijay, Dita video yan. anya? Danserak dita ko namsa. Anya? Umay kanta agbuya, ha? Taiyam amok tukan ka, jay 4M nga ibagbagat. Mamiss ka, Cindy. Si Kamat, nagkita tala ang idikalman. Amo, diyak kaya't nga minan ti maisinakan ka. Kapuda talaga anak ka, pimpintas ka. Wanan. Ibatim di kwartak, siya kundi sumarunong agsala. I love you, Cindy. Nakamanukan nga arakop. May katibang banglok. Ay na, ad-ad apimig sa TV yan gitarwar. Kasla di kay pay lanarwam. Sayang ni Cindy. Kumkumpurmi ka no alalakit ka din nana. Ay, awan nga rod nanan. Ay na anak ko, imbaglakit din ta saan ka timulad kan kuana. Umay nakgulguluan day ta asawam abakat. Cindy, Bagbagam day ta, kaya't kumatan tagulim. Tani, adan edad ko. Imbag tamom day ta. Wen, iso kayat kon agibusan ti relasyon ta. Tapno iti kasta, kat may pamaysakon ti pamilya. Saan tay ko mga itulok at imading aramid ti agturay iti biyag tayo. Kabayatan ti kadda tayo dito'y lubong, inday kat agaramid iti pakaayaywan kada tayo ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Computer recording technician Mark Molag. Musika ni Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.